Assalamu alaikum warahmatullah. Yiántu notun gorí dui din óiye de Malaysiar mazé ekkán arekkán uruskul soler, zennán óilde añárar Rohingya uggwá boin, zibar nam óilde Nur Aziza. Toi Nur Aziza hóde ibar babote Malaysiar mazé ehón dhoilla bodhilla video ókkol banar, ar social mediar mazé dhoilla bodhilla leká liki ókkol gorer Malaysian ókkole. Toi Nur Aziza hóde híbaye Malaysian ókkolore ki hoiyé dé, ar híbaye hotá hín hoóñttu hoiyé dé, hon zagar mazé hoiyé dé hínoré, aijja añí añára Rohingya zuban buzí dé, itará beggúne cúndor gorí buzí faribálla bóliyaré, aijja añí Rohingya zuban mazé explain gorí diyum. Ar zitará hínor babote nozaníba asé, Nur Aziza hóde híbaré gali gulic de dé, itará yó buzí faribálla. Ar zitará confuse ói roiyé, yáni híyan íbar babote nozane, híba ki goijjé dé yiánor babote nozane, toi itará yó zani faribálla bóliyaré, aijja añí híba ki hoiyé dé híyanoré cúndor gorí buzái diyum. Nur Aziza hóde híba táke dé Australiar mazé, ar híbaye fanna foijjé dé Australiar Sydneyr eriyar bútore asé dé ekkán universityr mazé. Toi híbaye Australiar university yíanottú fanna foijjé, graduation óiye dé 13 tarík 10 mac 2025 mazé. Yáni university zennánor mazé híbaye fanna foijjé híanottú degree faiyé dé 13 tarík 10 mac 2025 mazé híbaye university yíanottú degree fail. Ze thaimor mazé híbaye university yíanottú degree far, hédin híbaré university yíanor torfóttu hotá hoibálla híbaré moka dil, yáni híbaré speech dibálla university yíanor mazé moka dil. Ze thaimor mazé híbaré speech dibálla moka diyé, hé thaimor mazé híbaye híbar dukkór halotoré ar Rohingya ókkolor dukkór halotoré híbaye speech diyé dé ottór mazé hoiyé, zendilla Malaysiat, Bormat, endilla Indonesiat, hon decór mazé hondilla dukkór halotor mazé asé dé hínoré híbaye Australiar universityr mazé híbaye speech de dé ottór mazé hoiyé, zeçé híbaye Malaysiar babote hoiyé dé, hóde Malaysiar mazé Rohingyar 2700 gura fuaindóre Malaysiar hókumote ziyólor mazé góla raikké héen hoiyaré, híbaye héndilla ekkán hotá híbaye Australiar university híyanor mazé speech de dé ottór mazé hoiyé. Montor hotá híyan hé thaimor mazé viral no, montor ehónor thaimor mazé Malaysiar mazé añárar babote hóraf toskora ókkol gorédde héçe, toi hítara dase video híba faiba asé, zeçé Malaysiar babote zennán ekkán híbaye hotá hoiyé, hotá híyanoré hítara haçi loiba asé. Ehón Malaysiar dhoilla bodhilla social mediar mazé hítara post goríyaré Malaysian ókkolore uskai der. Zeçé híyan notun gorí yiántu dui din óiye dé híyan bicí viral ói giyói. Zeçé Malaysian ókkole hóde, hóde Rohingya ókkolore Malaysia hóde endilla modot gorédde foijjonto, hóde Rohingyar activist ókkole hóde dec bidece hóde Malaysiar bonnai gorér héen hoiyaré, hítarar torfóttu híbar hotá híyanoré golot dórer. Ar hítarar torfóttu aró hóde, hóde Bormar babote híbattú hoó foittó dé héçe hóde Malaysiar babote bonnai gorér héen hoiyaré hoór. Montor híbaye hoiyé dé zedún oinno oinno dec ókkolor mazé Rohingya ókkol asé, iín beggúnor halotor babote hoiyé. Montor hítara video cúde Malaysiar babote hoiyé dé híyanoré haçi aníba asé, toi híbaye cúde Malaysiar babote hoiyé héen hoiyaré ede hítare uskai de. Ziyán híbaye ekkán 2700 Rohingyar gura fuaindóre Malaysia ziyólor mazé góla raikké héen hoiyé dé híyan honó misá hotá no. Ziyánoré insáni hókkor dhai ókkolor torfóttu yar agolóti report goijjé dé héndilla report ókkol asé. Toi híyanoré híbaye dase Australian university híyanor mazé speech de dé ottór mazé híbaye híyano hoiyé. Etolla bóliyaré Malaysian ókkol híyan loi guccá óiyaré híbar babote ehón dhoilla bodhilla toskora ókkol gorédde. Toi añár torfóttu ekkán request Nur Aziza ar Yasminullah hóde Canada mazé táke dé ibáre. Toi tuáñra duní zonor babote Malaysiar mazé ehón hóraf toskora ókkol gorér, tuáñra dhoilla bodhilla hoór héen hoiyaré. Toi etolla bóliyaré Malaysiar mazé zitará tuáñrar babote hóraf toskora ókkol gorér, dhoilla bodhilla hoór, itarare respond nodile bála óibo. Tuáñra zodi respond dór héen hoilé Malaysiar mazé zedún Rohingya ókkol asé, itarare saf fori zaiboi. Etolla bóliyaré zitará Europot, Bangladecot, oinno oinno dec ókkolor mazé asó, meherbani gorí Malaysiar mazé ehón añárar babote hálot solodde dibar mazé tuáñra comment ókkol nogoríyo, dhoilla bodhilla respond nodiyó. Taáke muúmikká zaiyaré añárar babote aró dhoilla bodhilla edecítte hoói nofaribálla bóli.